Halen başkalarınızla da sol. Oşo bir çıkar diyeyim bu da oylar. Ya. Kim kim bilir? Qızarıp barıp batpasa, kimdin kim ekenin kim bilir tanısıp barıp batpasa deydi Qazaqta. Enişe kelesi söz kezegin janadan kelgen qutalarga berey. Özleriñizdi çıkıp tanıstırıp jibere koyuñızlar. Bundan kim? Ağayınlar, bana bugün toy, çok hoş, toylarınız kutlu olsun. Bana iyi olan arkasında, buradan da kan sildim. En yakın kanısı vardır, o da cüret buladır. Olsa kudalımız mongalist olsun, yüğümüz rücumluk olsun. Onlar bahçıklı olsun. Ben evvelden, yeğizim, özüm, bayağı da 2-3 yaşında olsa, ben sultan üstelikim. Osun jin algan xalqımız, xalqın ağayın tus, qına qudağay, qatastarı, jijatları, kelin kemşileri, bağırları, toylarınız kutlu olsun, ne sözler. Mına, şimdi biz mına tüm ayıkların, men jağı ülken apasın, sosun, ha? Ay, жүре беріңіз, әлі неше жаса, қазір қаншадасыз, әлі 30 жас жасаңыз. Балдардың қызығын көріңіз. Ол рас, құдағай, балдар жақсы болса, ана жасайды. Келін жақсы болса, бала жақсы болса, қыз күйеу жақсы болса, тіпті үлкейгеннен кейін оларға мысалы өз басыма ештеңе керек емес. Сол балдар аман болсын. Сол сияқты сіз де балдарыңыздың қызығын көріп жүре беріңіз. Тек ауырмаңыз, сырқамаңыз. Үйіңізде той бола берсін, балдар бақытты болсын. Мына жаңа сіңлім ерте кетті күйеу баламен, бірақ әйтеуір шүкір арты той болып жатыр. Биыл мына осы мына жылдар жаңағы қорқып жатырмыз ғой бұл жылдан. Дегенмен бұл жыл бізге жаман болып жатырған жоқ. Әйтеуір той да той, шүкір балдарымыз да аман болсын. Келесі қос құдықта тойларым құтты болсын. Мына енді мен жаңағы осы біздер айкөл дейміз, айымкөлдің жездесімін, менің енді балдызым есен аман құдаларымның жездесімін. Есен аман Әмина деген, атым Әмірқан, жолдасым бар Күнсұлу деген. Енді айым дегенде енді өздері кеше барған құдалар естіді, ел мақтаған, енді жігітті де мақтаған екен. Тек мақтаулы болыңдар осы, қатарларың алды болыңдар, жаманат келтіріңдер. Енді әкең мен шешең көрмеген қызықты, енді мына аға жеңгең бар, осы жақында балдызым үйленді ағасы. Осы екі айдай болып қалды. Одан кейін үйлі мына балдызым шаңырақ көтеріп жатады. Шаңырақтарың биік, босағаларың биік болсын, қатарларың алды болыңдар. Ağacak selamı, kurak, kurmayın. Bağdadım, karamdar, kutlu olsun, bağdadım, kutlu olsun. Kutlu olsun. Kutlu olsun. Kutlu olsun. Kutlu olsun. Kutlu olsun.
Otağı kutu olsun, kişi azarlı, sata bazarlı olsun. Ülkenlerin keyi kalıp olsun. Benim esimim Maksut. Onun dana, kaz tanıştıran o tüm o deyken. Ağaçlar. Almına kurban tutuyor. Toyu oldadır. Bakay, toylarınız kutlu olsun. Buraya da bir gözünü tanıtırsam, gelinleriniz Ayıngül'ün tuğan ağası olan Esen Temirhan. İki yaş bakıttı olup, bakıttı atına, zatına sahip olup, bakıttı ömür süreversin. Bakıttı olma. Құрметті тойға жиналған қойшылық қалған, тойларымыз құтты болсын, бізге де құтты болсын, күйеу алып ол жатырмыз. Бақыт, Айынгүл, заңды некелеріңізбен құттықтаймын, өмірде бақытты болыңыздар, бір-бірлеріңізді сыйлап, екі жақта бірдей болып, тек абыройларыңыз арта берсін. Мен келіндерім Айынгүлдің жарық жеңгесімін. Құрметті тойға жиналған қойшылықтарым, тойларыңыз бәріңізге де құтты болсын, елдеріңізде болып жатқан. Құрметті құдағыларыңызға, түсіп жатқан келіндеріңіз құтты болсын. Бақыттаймын күн, бірге аттаған қадамдарың құтты болсын, дендерің сау болып, бақытты өмір сүріңіздер. Барлығыңызға да той болсын осылай. Құдағай тойыңыз құтты болсын. Және құда-құдағайлар бәріңізге де тойларыңыз құтты болсын, балдарыңыз бақытты болсын. Ал, Айконым, бақытты болыңдар енді бақытты екеуің. Зайната бер жасаған, құтты болсын босаған. Айналайын, Айконым, қосағыңмен қосаған. Өйткені той құтты болсын. Енді біріншіден үлкен кісілер тілек айтылды ғой, бәріне қосыламын. Жайлап таныстырып жіберейін, құдағайларды. Бірінші Айконың өзінің папасының қазір бір апасы, бір жездесі, сосын екі інісі, бір қарындасы дейді отыр, мынау ең үлкен апасы. Есенаман деген құдаларыңыз бар. Мынау жездесі Әмірхан деген. Сосын мынау папасының Айманның інісі. Есенаманның інісі. Қалқаман Күнсұлу деген. Сосын Есенаман құдаларыңыздың қарындасы. Шұбарда тұрады. Нұрсұлу деген. Сосын ең кіші інісі бар. Ондаған деген. Біз ауылда қазір үйден қарап отыр. Содан кейін Айынгүлдің туған ағасы жақында үйленді осы екі ай бұрын. Содан кейін келіншегі Меңсұлу деген. Содан кейін мынау құдағайымыз бар жаңа Айынгүлдің. Меңсұлудың де. Ағасы Темірханның мамасы. Меңсұлудың мамасы. Содан кейін мына жерде құдаларыңыздың апасы, апасының келіні бар. Осы Шұбардан келіп тұр. Ләззат деген апай. Мына Берік деген сол кісінің баласы. Енді Айынгүлдің нағашылар жағынан мына үлкен, ең үлкен нағашы апамыз бар, Нұрбегі бар.
Содан кейін мына жолдасы, Манарбек дегенсі, бәріңіз таныстыр ғой. Содан кейін мынау біздің нағашымыз, қазіргі таңда Мақсұт Сағира деген. Содан кейін мына жерде ең кіші қарындасы мына Мақсұт деген нағашы апасы осы Айконың. Қазір Айко осы үйде жатып, осы үйде жұмыс жасап, осын қолында болған Бағдат деген, Үмбет деген енді машина сөзін қалай айтып қалдым ба? Содан кейін бөлелер бар. Енді бөлелермен жақсы араласамыз ғой. Бөлдір деген подружкасы Айгүлдің үйдегі. Содан кейін мен Тимур деген бөлесі Бақыттың коллективімін. Негізі бүгін коллективтің атынан келемін деп тойға. Олар құдалардың атынан жүр деп сөйтті. Сосын мынау келіншегім менің Жұпар деген. Сосын мынау інім бар, Артур деген інім, соның келіні. Келіншегі менің деген. Содан кейін мына қыз жаңағы Қалқаман деген ағасының қызы Айымгүлдің сіңлісі. Сол той құтты болсын. Құдалар отбасымыздың атынан күйеу балам мен қайынсіңімізге подарқыңыздар соны табыстауға рұқсат етіңіздер. Бөлелеріміз құдайға шүкір көппіз, құдай көпсін білсін. Сол бөлелерінің атынан қызымызға алтын алқа және күйеу балаға сағат. Жилга, сиса. Thank you.
әжеміз бен және де Абат ағамыз бен Жаңылсын апамызды шақырайық. Ал ортаға билеп билеп қойыңыздаршы. Той. Алмажы тұрғыңыздар. Алаға той есі тойшынсыз ба? Мама. Көтерің тұрғызы қарасам, бүрін тойына кеп қан сақсы бар. Мына, ана. Жақсы, жақсы. Кейін, қазір сіздер ана жаққа қарап қойыңыздар. Мен сіздерді қайтадан қабылдаймын. Ортаға күшті билеп, айқайлап шулап беріңіздер, жақсы ма? Ал, қайтадан хабарлайын, сіздер билеп, айқайлап, қиқулап. Бүгінгі кешіміздің ханы мен ханшайымдары, патшасы мен патшайымдары, той иелерін қарсы алайық, қанеке! Ой, рахмет, рахмет. Міне аға өйтіп келу керек мана дәрі. Ал енді құрметті, сіздер білесіздер енді, мынаяқта құданың орнына құда, құдағидың орнына құдағи болып келатқан ағаларыңыз бен апаларыңыз бар. Соны ортаға алып шыға қойыңыз, жарай ма? Апасы бері қарай келе қойыңыз, балдарыңыз, құдаларыңыз бен құдағыңыз ортаға алып шыға қойсын.